Salmo 19. Los cielos proclaman la gloria de Dios. El firmamento pregona la obra de sus manos. Un día le pasa el mensaje a otro día. Una noche le informa a otra noche. Sin que hablen, sin que pronuncien, sin que se oiga su voz. A toda la tierra alcanza su discurso. A los confines del mundo su lenguaje. Allí le ha preparado una tienda al sol. Se regocija cual esposo que sale de su alcoba, como atleta que corre su carrera. Asoma por un extremo del cielo, y su órbita llega al otro extremo. Nada se escapa a su calor. La ley del Señor es perfecta, devuelve el aliento. El precepto del Señor es verdadero, da sabiduría al ignorante. Los mandatos del Señor son rectos, alegran el corazón. La instrucción del Señor es clara, da luz a los ojos. El respeto del Señor es puro, dura para siempre. Los mandamientos del Señor son verdaderos, justos sin excepción. Son más valiosos que el oro, que el metal más fino. Son más dulces que la miel, que destila un panal. Aunque tu servidor se alumbra con ellos, y guardarlos trae gran recompensa, ¿quién se da cuenta de sus propios errores? Purifícame de culpas ocultas, del orgullo proteja a tu servidor, para que no me domine. Entonces seré irreprochable e inocente de grave pecado. Que te agraden las palabras de mi boca, que te plazca el susurro de mi corazón. Señor, roca mía, redentor mío.